Y se estamos cambiando esta válvula, la válvula de gas a esta freidora que le había dañado. Ya aquí quedó. La tuve que hacer aquí en el sol. Está fuerte, pero si eso ahí está puesta ya, la nueva. Se la lavé por dentro. Entonces la tuve que sacar para acá porque allá adentro estaba muy incómodo. Le cambié la vieja. La vieja por acá la tengo ya. Miren. Esa era la vieja. Ya quedó. Ya la voy a meter para allá adentro ya. Para instalarla. Listo, pueblo, Dios bendiga.